inyo ah tampek cuci. Tanyo jo Uda ko, cik. Da! Ah, tu. Ah, bisa cuci, Da? Oh, bisa, bisa. Ah, ka dicuci tu, bara kilo? Ko, Da. Ma, yang ma ko? Iyo tu, Da. Itu ma. Iyo, dalam tu kan nampak foto tu, Da, tu. Foto a ka dicuci ko, ha? Foto dalam HP tu, Da. Lai ndak salah ang ko? Basalah lo, Da, Da. Yo, lai pandai baco ang? Mangapo tu? Ang baco tu, merek apo tu? Laundry. Iyo, kan tampek cuci tu, Da. Iyo, tampek cuci, tapi siko ndak cuci foto doh. Ayuih, aden kunyah lo paja ko lai mah. Tu cuci a siko, Da? Cuci baju jo sarawa. Oh. Apo yang ka ujuang tu, ha? Di ujuang tu ado cuci foto. Wah. Sangko kok bisa cuci foto. Eh, Da, makasih, Da. Makasih, Cang. Ado lo pacah talua lai. Ha, iyo, iyo. Ah, kecek Uda tadi, di ujuang ko barati, ah, di siko, ah. Pas. Da. Sia paja gua? Ah, mangan. Iko, Da, ah, untuak cuci ado, Da? Bisa, Da? Cuci apo? Eh, cuci apo ko, Da? Ko, foto ko, Da? Eh, dalang macam itu doh. Aku sabun, Da. Ambai cuci ka ujuang tu. Mangadu den siang siko mah. Eh, tu bisa tu, Da? Eh, bisa apo nan tu? Eh, mande. Nak tantu ang doh den cuma-cuma cakak bini den kini ang lo. Oh, iyolah, Da. Da, makasih, Da. Eh, yo, yo, yo. Keesokan harinya. Ah, ndak itu doh. Patang, bao HP. Urang tu berang-berang se. Kini ko, ha, den bao baju nan ado foto e lai. Untuang den namuah. Sip. Ah, ado siko kiro ya. Cuci foto. Dakek dari rumah. Bagus lah jauah-jauah tu bana den pai tang ya. Cubolah den tanyo antah lu. Da! Yo. Ha, apo deh? Ah, bisa cuci foto, Da? Oh, bisa lah. Kalau di siko tantu yo tampek cuci foto nye. Ah, tu au ko patang di Da awak, oh, mau pai cuci foto, berang-berang se urang awak tu, Da. Hah, masa iyo bongi-bongi lo urang tu? Entahlah, ndak tahu awak doh. Ah, Da. Yo. Kalau ukuran dompet bara tu, Da? Ah, itu 4 kali 6. 4 kali 6, marago eh? Ah, 2.500 lah. Pasti, Da? Pasti. Ah, jadi, Da, awak cuci 4 kali 6. Ah, jadi. Duo buah, Da? Jadi, jadi, jadi. Santa, Da, awak ambiak barang, Da. Ah, di. Ah, jadi. Ah, ko, Da. Hah? Kok iko nan badoan? Tapi, itu cuci, Da. Iko apo ka mancuci ko? Iko kan baju ko. Iyo kan ado fotonyo, dek Da mah. Iyo, foto baapo ka mancuci ko, ah? Nan kami cuci tu pas foto, atau foto klise, atau foto nan di HP. Tapi kecek Uda cuci foto. Iyo, tapi dak iko deh, bongak. Ko iyo entong urang deh, salamo den manggaleh, iko lo nan basobok urang nan bongak mah deh ko mah. Apo je lai sehat ko. Ah, jadi, baa Da lai bisa, Da? Ang mintak jo lah surek anyuik deh lah. Sakik kapalo dek mah deh ko mah. Oh, jadi kalau cuci foto mintak surek anyuik deh, Da? Iyo, ang pailah mintak surek anyuik deh lah. Sakik kapalo dek ang mah deh ko. Pailah ang situ. Ah, jadi, Da. Awak mintak surek anyuik kini, Da. Eh, kuluik ang mah.